Эфирта ҫӗнӗ хыпарсем чӑвашла кӑларӑм. Студире Ирина Николаева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ялта та хулари пекех федераци программипе районсене те хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Профилактика ӗҫӗн витӗмӗ пур. Республикӑра чӗлӗм туртакансен шучӗ чакнӑ. Чӑваш Ен Раҫҫейпе Беларуҫ художникӗсен куҫӗпе Патӑрьел районӗнче йӑлана кӗнӗ кокель пленэрӗ иртет. Пур ҫӗрте те чечек ешерет. Тӗп хулара Шупашкар юбилейне халалланӑ тирпей-илем конкурсӗ пырать. Чӑваш Енре кӑҫал халӑх йышлӑ пулакан 30 вырӑна хӑтлӑх кӳме палӑртнӑ. Ҫав шутра скверсемпе парксене, тӳремсемпе ача-пӑча вылямалли лаптӑксене. Хуласене тирпей-илем кӳмелли ҫӗршыв программипе усӑ курса ял сӑн-сӑпачӗ те палӑрмаллах улшӑнать. Унти ӗҫсем еплерех пынине обществӑлла хастарсемпе республикӑн строительство министерствинчи специалистсем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Шупашкар районӗнчи лару-тӑрупа паллашрӗҫ. Тренькасси ял варрине тахҫанах юсаса ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ. Ҫу пуҫламӑшӗнче кунта курӑк ешернӗ. Ҫынсем кивӗ тротуарпа утса ҫӳренӗ. Халӗ хуларинчен кая мар. Ҫул айккипе асфальт сарнӑ, плитка хума пуҫланӑ. Ӗҫ вӗресе тӑрать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ ял ҫыннисене асӑнса лартнӑ палӑк умӗнче уҫӑ тӳрем пулать. Палӑк хыҫӗнче ача-пӑча валли вырӑн хатӗрлеме тытӑннӑ. Хӑтлӑх кӳрес ӗҫ вӗҫленменнине тата ҫумӑр ӳккеленине пӑхмасӑр ялти шӑпӑрлансем кунта хаваспах иленнӗ. Юсав хыҫҫӑн ача-пӑча лаптӑкне хӑйӑр сарса якатма шутланӑ. Хирӗҫле вырнаҫнӑ спорт кӗтесне вара ҫӗр ытларах илсе килсе тултарма тивет. Тӗрӗслекенсем малашне ҫакӑн пек тӗлте резина сий хума сӗнчӗҫ. Ҫапла ҫумӑр хыҫҫӑн та ҫӳреме меллӗрех пулать. Хуласене тирпей-илем кӳмелли федераци программипе килӗшӳллӗн Тренькассине 4 миллион та 800 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Подрядчик ӗҫе графикпе килӗшӳллӗн туса пырать. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне кунта канупа спорт вырӑнӗ хута кайӗ. Площаде юсав ӗҫӗсем ирттеретпӗр ӗнтӗ. Тата ӗнтӗ калас килет, эпир кунта ӗнтӗ ҫамрӑксем валли те вырӑн уйрӑлнӑ, спортсменсем валли тата ытти тӗрлӗ ҫынсем валли те вырӑнсем уйӑрнӑ. Кунта пирӗн тренажерсем пулаҫ ӗнтӗ. Ҫапах ӗнтӗ кунта ҫамрӑксем валли, пӗчӗк ачасем валли ӗнтӗ вылямалли объектсем те пулаҫ ӗнтӗ. Ҫакна та каласа хӑварас килет ӗнтӗ, ҫак программӑпа килӗшӳллӗнех эпир пирӗн обществӑллӑ зданисем панчи вырнаҫнӑ ҫулсене ремонт ӗҫӗсем ирттертӗмӗр ӗнтӗ, ҫутӑсене ремонт ӗҫӗсем туса ирттерсе паянхи куна ҫав ӗҫсене ирттернӗ ӗнтӗ. Тутаркассинче ятарлӑ программӑпа усӑ курса пӗлтӗрех ял варрине ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Кӑҫал спорт лаптӑкне юсаса тирпейлесшӗн. Кунта юнашар пыракан икӗ ҫул тумалла. Пӗри резина сийли чупса сывлӑха ҫирӗплетекенсем валли, тепри икӗ метр сарлакӑш асфальт, роликсемпе скейтбордпа ярӑнакансем валли. Ҫитес вӑхӑтра футболла тата волейболла вылямалли уйрӑм лаптӑксем хута яма палӑртнӑ. Унта ҫӗнӗ саксемпе ҫӳп-ҫап савӑчӗсем те вырнаҫтармалла. Тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме 4 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Хальлӗхе тӗрӗслекенсене ҫак скверта ӗҫе мӗнле туни килӗшмерӗ. Нумай пулмасть хунӑ плитка ҫинче шыв пухӑнса тӑнӑран ҫынсен бордюр тӑрӑх ҫӳреме тивет. Строительство министерствинчи специалистсемпе обществӑлла хастарсем подрядчике тепӗр хут явӑҫтарса ӗҫе тӗплӗ туса пӗтерме хушрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Валентина Алексеева, Никита Углев. Арӑмне хӑйӗн икӗ ачин амӑшне вӗлерсе унӑн ӳтне чӑматанпа илсе тухса хула варринче чавса пытарнӑшӑн 15 ҫул колонире ирттерӗ тата хӗрарӑмӑн ҫывӑх тӑванӗсене 4 миллион тенкӗ компенсаци тӳлемелле пулӗ. Ҫак тискер преступление тунӑ Шупашкарти арҫын тӗлӗшпе суд приговор йышӑннӑ. Аса илтеретӗп, ку ӗҫ-пуҫ пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче пулнӑ. Ӳсӗр айӑпланакан хӑйӗн арӑмӗ патне хыҫалтан пынӑ. Унӑн мӑйне япала типӗтмелли кантрапа явса илсе ӑна пӑвса вӗлернӗ. Ун хыҫҫӑн арӑмӗн кӗлеткине вӑл чӑматан ӑшне чиксе таксипе залив хӗрне илсе пынӑ. Аякра мар вырнаҫнӑ лесопосадкӑра ҫӗр айне пытарса хунӑ. Арҫыннӑн айӑпне хӗрарӑмӑн ашшӗ-амӑшӗн показанийӗсемпе, 29 свидетелӗн допросӗпе тата нумай экспертизӑсемпе палӑртнӑ. Уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ май арҫын преступлени тунӑ ытти тӗслӗхсене те ҫирӗплетсе панӑ. Ҫав шутра вӑл мӑшӑрне пӗрре мар вӗлерессипе хӑратнӑ. Арӑмӗ уйрӑлса ачисемшӗн алимент тӳлеттересшӗн пулнине пӗлсен унӑн машинине вӑрттӑн сутса тупӑш тунӑ тата мӑшӑрӗн укҫине вӑрланӑ. Айӑпланакан унччен те икӗ ҫынна вӗлернӗшӗн 14 ҫул тӗрмере ларса тухнӑ пулнӑ. Раҫҫейре чӗлӗм туртакансен шучӗ чакнӑ. Обществӑлла шухӑша тӗпчекен пӗтӗм ҫӗршыври центр кӑтартӑвӗпе никотин серепине лекнисен йышӗ 29 процентпа танлашать. 2011-мӗшӗнче ку кӑтарту 38 процент пулнӑ. Пирӗн республикӑра пирус туртнине хирӗҫ кӗрешес ӗҫ аван пулса пырать. Вунӑ ытла ҫулта Чувашия фонд табака сивлесе пине яхӑн акци ирттернӗ. Хальхи вӑхӑтра волонтерсем социологи тӗпчевӗ ирттереҫҫӗ. Ҫулла волонтерсем килӗрен киле ҫӳресе ыйтӑм ирттереҫҫӗ. Вӗсем 2500 ҫынпа тӗл пулма палӑртнӑ. Ытларах кӑнтӑрла иртсен ӗҫлеҫҫӗ. Ун чухне аслисем килте пулас шанӑҫ пысӑкрах. Анкетӑра ыйту сахал мар. Ҫавӑнпа волонтерсене чылай чухне хваттере кӗме сӗнеҫҫӗ. Асӑрханӑ тӑрӑх, ыйтусене чӗлӗм туртман ҫынсем кӑмӑллӑн хуравлаҫҫӗ. Сӑмахран, Людмилӑн ҫемйинче сиенлӗ йӑлапа туслисем ҫук. Вӑл та пирус туртакансен йышӗ сахалланнине асӑрханӑ. Туртакансем халь сахалтарах. Ҫамрӑк ачасем те туртмаҫҫӗ, ытларах спортпа заниматься тӑваҫҫӗ. Пирӗн ҫемьере табака никам та туртман, туртса та курман, туртмалли те ан пултӑр. Никамӑн та, ачисен те, тата ачисен те, внуксен те, кукамайсем те, асаннесем те, кукаҫисем те, асаттесем те никам та табак туртман пирӗн. Ҫакнашкал ыйтӑма унччен 2011-мӗш, 2014-мӗш, 2017-мӗш ҫулсенче ирттернӗ. Юлашки тӗпчев тӑрӑх Чӑваш Енре кашни пилӗкмӗш чӗлӗм туртать. Раҫҫейпе илсен ку кӑтарту пысӑкрах. Явап тыттармалли йӗркене ҫирӗплетнине пӑхмасӑр хӑшӗ-пӗри обществӑлла вырӑнта та ним вӑтанмасӑр мӑкӑрлантарать. Халӑхра чӗлӗм сиенӗ пирки информаци сарас ӗҫ малалла пырӗ. Чылайӑшӗ ҫакна чухламасть. Лавккари пируссенче халӗ табак ҫукпа пӗрех. Сывлӑхшӑн сиенлӗ хими хутӑшӗ кӑна. Роспотребнадзор пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн республикӑри миллион тенкӗ ытларах штраф панӑ тесе каламалла. Ну, миллион штраф пӗчӗк республикӑпа каласан пысӑк мар ӗнтӗ, пӗчӗк вӑл. Пирӗн закона пӑсакансем нумайтарах тесе каласшӑн. Ҫавна май штрафсемпе пӗрлех пирӗн халӑх хушшинче ытларах ӑнлантару ӗҫне туса ирттермелле. Ҫавна май эпир июль-август уйӑхӗнче ятарласа ҫынсенчен опрос туса ирттеретпӗр. Ҫак опросра пирӗн волонтерсем хутшӑнаҫҫӗ, вӗсем социаллӑ педагогсем, психологсем, шкулта ӗҫлекенсем хӑйсен каникул вӑхӑтӗнче, отпуск вӑхӑтӗнче ҫак ӗҫе хутшӑнаҫҫӗ. Раҫҫейре пилӗк ҫул каялла ҫын сывлӑхне упрасси пирки калакан саккун вӑя кӗнӗ. Унпа килӗшӳллӗн медицина, спорт, культура учрежденийӗсенче, подъездсемпе транспорт чарӑнӑвӗсенче чӗлӗм туртма юрамасть. Ҫакӑн валли ятарлӑ вырӑнсем йӗркелемелле. Урамра пирус мӑкӑрлантаракансен шучӗ чакнӑ-и? Йӗркене пӑсакансен тӗлӗшпе штрафсен виҫине ӳстермелле-и? Ҫак ыйтусене эпир хула ҫыннисене патӑмӑр. Мӗн чухлӗ ҫӳпӗ хӑйсем хыҫҫӑн туртаҫҫӗ те пӑрахаҫҫӗ урайне, таса марччӗ. Халӗ курӑнмасть, почти курӑнмасть остановкӑсенче. Изредка только вӑхӑтран вӑхӑта кӑна. Саккун ӗҫлет? Ӗҫлет, ӗҫлет. Ну, ҫирӗплетмелле, шутлать пулсан государство ҫирӗплетчӗр. Эпир мӗнле ҫитмеҫҫине пӗлместӗм те точно калаймастӑм. Хӑвӑр ҫемьере туртаҫҫӗ? Туртмаҫҫӗ. Ман туртмаҫҫӗ. Ман упӑшка туртмасть, ман шӑллӑм туртмасть. Ман племянниксем туртмаҫҫӗ. Ой, туртаҫ те ӑҫта туртмалла туртаканнисене тоже вырӑн кирлӗ туртма ӑҫта-тӑр. Сахал ман, нумайланнӑ. Нумайланнӑ. А халь йӗри-тавра пӑхӑр-ха, никам та туртмасть? Халь туртмасть та-ха, ну, пӗтӗмпе туртаҫ. Кунта кӑна туртмасть. Штрафсем ӳстермелле. Общественный вырӑна туртмалла мар. Потому что мӗншӗн ачасем ҫӳреҫҫӗ кӳмек. Ну, туртма пӑрахнӑ те тӗрӗс, ҫул япла. А чӑваш туртакансем пур обществӑлла Пур, пур, пур. Штрафсене ӳстермелле пек-и? Ҫук пуль, киле мар пуль. Ӳстерниме те памасть пулмалла. Ман шутпа, пирус туртакансен сахал ман. Кӑларма пӑрахмалла папиросне. Ҫапла кӑна-и? Да, и хаклатмалла, наверное. Но только семьерен опять укҫа каять. Вӗсем ҫавах туртакансем туртас теҫҫӗ. Закон ӗҫлет, но подъезд ҫинче все равно туртаҫҫӗ. Кӑтартусем тӑрӑх пирус туртнине сивлекен ӗҫӗн витӗмӗ пур. Раҫҫейре сиенлӗ йӑлапа туслисен йышӗ 20% чакнӑ. Ҫакна чӗлӗме хаклатнипе, штрафсене вӑя кӗртнипе те ҫыхӑнтараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Светлана Позднякова, Михаил Солин. Ҫак кунсенче ҫӗршыври чылай регионта аслатиллӗ ҫумӑрсем шапӑртатса иртрӗҫ. Вырӑн-вырӑнпа пӑр та ҫунӑ. Чӑваш Ене те ҫут ҫанталӑк парни кӗтменлӗхсем илсе килчӗ. Шупашкарта шыв юххи машинсене чарса лартнӑ. Тепӗр хӑрушлӑх – ҫиҫӗм. Вӑл тӳпере йӑлтӑр-ялтӑр ҫиҫнӗ чух ҫынсен хӑйсене мӗнле тытмалла? Кун пирки эпир иртен-ҫӳрентен тата специалистсенчен ыйтса пӗлтӗмӗр. Ҫӗре ислетсе ҫӑвакан ҫумӑр пахчаҫӑсемшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Уйрӑмах ӑна утӑ ҫулса кӗртнӗ хыҫҫӑн кӗтеҫҫӗ. Ӑшӑ ҫумӑрпа кӑмпа та лайӑх шӑтать. Ҫав вӑхӑтрах аслати те сахал мар пулать. Хӑш чух сехре хӑпартакан вӑйлӑ ҫиҫӗм ялкӑшать. Кӗмсӗртетсе ҫумӑр ҫунӑ чух ҫынсем хӑйсене мӗнле тытаҫҫӗ-ха? Ҫиҫӗм ҫиҫнӗ чухне телефонпа калаҫма юрамасть, пӑхса ҫӳремелле. Ҫурӑл каҫнӑ чухне питӗ опасно ҫанталӑк мана каҫса. Эп, например, питӗ хӑрап. Аслати ҫумра ҫӳреме пӗччен урамра. Уйра пулсан йывӑҫсем айне тӑма юрамасть, тимӗрсем патне тӗкме юрамасть, выльӑх тоже юрамасть. Ӗнесен, лашасем случайсем нумай. Кӗтӳҫсене ҫапнисем. Килте пулма тӑрӑшап ҫумӑр вӑхӑтӗнче. Килте. Вот. Тухса ҫӳремес ҫумӑр вӑхӑтӗнче. Вӑрманта пултӑмӑр, паркра. Унта эпир мӗн, крыша айне кайрӑмӑр, лартӑмӑр, ниҫта та чупмарӑмӑр. Эпӗ аслати кунче кӗлӗпе хам ҫине хӗрес хунипе сыхланатӑп. Ҫуллахи чи хӑрушӑ ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсенчен пӗри никампа та шӳтлемест. Ҫавӑнпа та аслати авӑтнӑ вӑхӑтра аҫа ҫапасран сыхланса ансат йӗркесене пӑхӑнмалла. Пӳртре пулсан чӑн малтан чӳречесене хупмалла. Ҫиҫӗмлӗ кун чухне килсенче электроприборсене сӳнтермелле. Сӳнтермесен ҫиҫӗме хӑйӗн патне туртать электричество, токсем. Вот. И чӳрече умӗнче тӑмалла мар, телефонсемпе шамике калаҫмалла мар. Килте пулсассӑн та. Ҫавӑн пекех пӳрте ҫавра ҫиҫӗм кӗчӗ пулсан хускалмасӑр тӑмалла, вӑл хӑех тухса каять. Ҫумӑр вӑхӑтӗнче тата ҫыран хӗрринче ҫӳреме, уйрӑмах шыва кӗме юрамасть. Ҫиҫӗм чӑн малтан шыв ҫийӗн курӑнакан япалана ҫапать. Мӑй ҫинчи ылтӑн вӑчӑра е ытти тимӗр тавраш та электричествӑна хӑй ҫине туртать. Ҫавӑн пекех ҫиҫӗм зарядне йӗпе курӑк лайӑх ярать. Ҫавӑнпа та урасене атӑ тӑхӑнсан аванрах пулмалла. Гидрометцентртан пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре ҫумӑр ҫитес юнкунчченех пулма пултарать. Сывлӑш температури те ытла ӑшӑ пулмасть. Ҫил вара ҫеккунтра 12 метр таран хӑвӑртлӑхпа вӗрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Храмкина, Семен Антонов. Кокель пленэрне хӑш тӑрӑхран ӳнерҫӗсем килсе ҫитнӗ тата тӗп хулари учрежденисем Шупашкар юбилейне мӗнле хатӗрленеҫҫӗ? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Приходите в Антей-сервис или оформляйте заказ на сайте anteyservis.ru. Доставка по всей России. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Предприятие «Станкостроитель» город Йошкар-Ола изготавливает и продает мобильные зерносушилки модели «Гулливер» на 12,27 кубических метров для сушки всех зерновых, подсолнечника и рапса. Зерносушилки конвейерного типа модели «Гулливер конвейерная» производительностью 200 тонн в сутки. Телефон 45 21 51 72 05 70. Забери бесплатно масло для волос Magic Oil на островах красоты Леката Professional. Требуются монолитчики в Нижний Новгород. Вахта 20 дней. Заработная плата 2000 рублей. Смена. Телефон 8 937 379 02 90. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе Волга-Сити на улице Афанасьева. Звоните 277 558. Вурнарский мясокомбинат расширяет производство. В связи с этим требуются следующие работники. Торговые представители, юрист, главный энергетик, специалист по охране труда, повар, заведующий столовой, электромонтер, работники строительных профессий, слесарь-наладчик, агроном. Телефон 8 835 37 2 51 62. Новая фотостудия «Фотограф». Принимаем заказы на работу фотографов на вашей свадьбе. Подробности по телефону 60 22 99. «Фотограф» – ваши лучшие воспоминания. Православи тӗнне ӗненекенсем паян Питрав уявлаҫҫӗ. Ӑна авалхи Римра христианство ҫинчен ӑнлантарса ҫӳренӗ. Тӗне пулах асапланса пурнӑҫран уйрӑлнӑ Петрпа Павел апостолсене халалланӑ. Ҫавӑнпа чиркӳсенче паян ятарлӑ кӗлӗсем вулаҫҫӗ тата Питрав типпи вӗҫленет. Питрав кунне халӑхра та анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Лайӑх тухӑҫ илес тесе ҫанталӑк мӗнле пулнине уйрӑмах тимлӗх уйӑрнӑ. Сӑмахран, паян ӑшӑ та типӗ пулсан мӗн ҫу вӗҫленичченех ҫавӑн пек пулать иккен. Вуниккӗмӗш числаран шӑрӑх пуҫланасса кӗтнӗ. Питравран ҫу кӗр енне ҫаврӑнать тенӗ несӗлсем. Ку таранччен ҫырла ҫиме юраман, паянтан вара вӑрман ҫырли пуҫтарма тухнӑ. Ҫавӑнпа халӑхра Питрава ҫырла сӑпасӗ тени те пулкалать. Чӑвашсем ҫак кун утҫи вӑхӑтӗнче пулнӑран така пусса какай шӳрпи пӗҫернӗ, чӳклеме ирттернӗ. Ҫамрӑксем юлашки хут вӑйӑ картине пуҫтарӑнса савӑннӑ, кайран вырмана тухнӑ. Авалтан пыракан йӑлана хӑш-пӗр ҫӗрте халӗ те манӑҫа кӑларман. Калӑпӑр, Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхальте паян ял-йыш вӑйӑ картине пуҫтарӑнать. Патӑрьел районӗнчи Турханта халӑхсем хушшинчи йӑлана кӗнӗ Кокель пленэрӗ ӗҫлет. Кӑҫалхи симпозиума республика йӗркеленӗренпе 100 ҫул, Турхан шкулӗ уҫӑлнӑранпа 180 ҫул тата Алексей Кокель ҫуралнӑранпа 140 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кӑҫал Чӑваш Ен Раҫҫейпе Беларуҫ художникӗсен куҫӗпе пӑхсан тесе ят панӑ вунвиҫҫӗмӗш хут иртекен пленэра килнӗ хӑнасене тараватлӑ патӑрьелсем ӑшӑ кӑмӑлпа, ҫӑкӑр-тӑварпа, юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Чи малтанах пурте пӗрле чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ художникӗ, тӗнчипе палӑрнӑ Алексей Коколь пурӑннӑ ҫурт музейӗ ҫине ҫакнӑ асӑну хӑми умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Кунта хальхинче Тутарстан, Чулхула, Абакан, Кемерово, Витебск, Шупашкар ӳнерҫисем. Владимир Васильев йӗркелӳҫӗ калашле, интернет уҫлӑхне кӗрсе тӗрӗслеме пултаратӑр. Лӑпкӑ океанран пуҫласа Хӗвеланӑҫ Европа таран пултаруллӑ художниксене, виҫӗ академика пӗр ҫӗре пуҫтарайнӑ пленэр тата ҫӗр чӑмӑрӗн хӑш кӗтесӗнче иртет. Украина халӑх художникӗ Виктор Иванович Ковтун пуҫарнипе кунта Турхан ялӗнче Кокель пленэрӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл Кокель пленэрӗ Лев Пантелеймонович Кураков академик, вӑл вӑхӑтра Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ пулман пулсан, Ревель Федорович Федоров ӳнер академийӗн академикӗ пулман пулсан, пулас та ҫуккӑччӗ пулӗ тетпӗр. Тата каласа хӑвармалла паллах Турхан ялӗн ҫыннисене. 2007 ҫултанпа иртекен пленэрта хальччен 139 Раҫҫей, Украина, Беларуҫ художникӗсем хутшӑннӑ. Турхан шкулӗнчи галерейӑна вӗсем 1500 картина хӑварнӑ. Симпозиумӑн чи пысӑк тӗллевӗ – халӑхсене искусство урлӑ пӗрлештересси. Ҫулсерен килекен ӳнерҫӗсем Чӑваш Енӗн илемлӗ тавралӑхне, унӑн сӑпайлӑ ҫыннисене, вырӑнти халӑх культурине пир ҫине ҫырса тӗнчипе сараҫҫӗ, ҫитес ӑру валли сыхласа хӑвараҫҫӗ. Тӗрлӗ республикӑсенчен, тӗрлӗ регионтан килнӗ ӳнерсем пӑхаҫҫӗ те калаҫҫӗ. Республика ертӳҫи сирӗн пата ҫӳрет, культура министрӗ, ыттисем, академиксем пирӗн пата килеҫҫӗ, район ертӳҫисем тепӗр ҫӗртре эпир вӗсене курмастпӑр та теҫҫӗ. Алексей Коколь музейӗ вырӑнӗнче тахҫан хура пӳрт ларнӑ. Пулас художнике 1899 ҫулта Питӗре илсе каяҫҫӗ. 1906 ҫулта вӑл таврӑннӑ ҫӗре кунта тетӗшӗ ҫак ҫурта ҫӗкленӗ. Чаплӑ ентешӗмӗр ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ тӗле тӑванӗсем тӑрӑшнипе унран музей тума шут тытнӑ. Ҫитес вӑхӑтра вара ялта историпе культура комплексӗ уҫма палӑртаҫҫӗ. Тур пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан тенӗ пек тепӗр ҫул ҫав комплекс хута каять. Вӑл комплекс хута кайни мӗне пӗлтерет? Вӑл ял вилменнине, чӑваш ялӗ, вырӑс чӑваш ялӗ, Раҫҫей ялӗ пурӑннине, эппин эпир пӗтменнине пӗлтерет. Ҫав вӑхӑтрах кунта туристсем ҫӳреме пултараҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах пирӗн шкул аталанма пуҫлать. Вӑл пурнӑҫ тапни тесе пулса тӑрать. Малкурӑмлӑ йӗркелӳҫӗсен тепӗр сӑваплӑ тӗллевӗ пур – кокольҫӗсене ҫитӗнтересси. Турхана ҫулсерен пысӑк ӑстасем килнине кура вӗсемпе юнашарах Патӑрьелти ӳнер шкулӗнче вӗренекенсен пленэрне ирттереҫҫӗ. Маҫтӑрлӑх сехечӗсен усси куҫкӗрет. Чӳк уйӑхӗнче Наци библиотекинчи Кӗмӗл ӗмӗр галерейӑра уҫма палӑртнӑ пӗтӗмлетӳллӗ куравра ачасен чи ӑнӑҫлӑ ӗҫӗсем те аслӑ художниксен хайлавӗсемпе юнашар пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Олег Цыпленков. Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалласа чечексемпе «Пирӗн хула кулать» конкурс ирттереҫҫӗ. Унта хутшӑнса тӗрлӗ пӗрлешӳпе организаци хӑйсен лаптӑкӗсене илемлетеҫҫӗ. Уйрӑмах ача сачӗсем хастар. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти виҫҫӗмӗш учреждени. Унта конкурса тӗплӗ хатӗрленнӗ. Конкурса ку ача сачӗ ахальтен мар хутшӑнать. Кунта юлашки вӑхӑтра пысӑк улшӑнусем пулса иртнӗ. Картишӗнче «Эпӗ Шупашкара юрататӑп» тата кимӗ, арт-объектсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсем ачасемпе воспитательсене, ашшӗ-амӑшне савӑк кӑмӑл парнелеҫҫӗ. Пур ҫӗрте те чечексем ешереҫҫӗ. Ачасен ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле пирӗн хуламӑр 550 ҫул тултарнӑ тӗлне ҫакӑн пек хитре ладья туса хума шутларӑмӑр. Ку шухӑш пурне те килӗшрӗ. Ҫакӑн пек хитре чечексем ачасен кӑмӑлне ҫӗклет, илемлӗхе курма вӗрентет. Шӑпах ҫак кимме хута янине халалласа садикре чечек балӗ ирттерчӗҫ. Ачасем ашшӗ-амӑшӗ ҫӗленӗ хитре тумсене кӑтартрӗҫ. Чечек вальсӗ конкурса хутшӑнчӗҫ. Чи пултаруллисене грамотӑсем парса хавхалантарчӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах хӗрачасем клумбӑна пуянлатрӗҫ, воспитательсем пулӑшнипе тӗрлӗ чечек лартрӗҫ. Арҫын ачасем ваза тума хӑнӑхрӗҫ, хӑйсемех сӑрласа илемлетрӗҫ. Пурте уявра чунран савӑнчӗҫ. Аслисем те, пӗчӗккисем те хула хитреленсе пынине палӑртрӗҫ. 550 ҫул ячӗпе хула администрацийӗ пире валли тӗрлӗ илемлӗ объектсем хатӗрленӗ. Парксенче тӗрлӗ клумбӑсем хатӗрленӗ. Ҫав клумбӑсене курма эпир час-часах ачасемпе ҫӳретпӗр. Амазони паркне ҫӳретпӗр, Атӑл хӗрне анатпӑр. Ачасем питӗ юратаҫҫӗ ҫак экскурсисене. Кӑҫал конкурса ҫичӗ номинаципе ирттереҫҫӗ. Унта 80 учреждени хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Заявкӑсене утӑ уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Чи лайӑххисене суйлассипе Уҫӑ хула порталта сасӑлав йӗркелеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш ача сачӗ тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнма пултарни куҫкӗрет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Семен Антонов. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Юлашкинчен ҫанталӑк ҫинчен эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тӗл пуличчен.